بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، أرسله الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا سراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. إخواني وأخوات مستمعون الكرام، أسعد الله أوقاتكم في هذه الليلة المباركة. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. وصيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه الترمذي. Manga pagali nami, ya tanu kapedsaluman, kapembitiala sa niya na paganay lun na su kaped na dikena gaid mapia i kineg nu kagina u aku natabu sa Pagadian, na katawan nu i pagatan a Pagadian na pila timan na pila ka bogan, endu lagat, na ya importante na pembagelen tanu niya, langun na bitiala tanu pembagelen tanu tanan, ugaid na endu mapia i kasabut u, pero i kinasabut lun, upama na su da nin gaid, upama na pantag kanu manga taw na kasabut lun, na dikena ya mana di nin pamakikinegen kagina ya kapia na agama niya, na magidsan bun i katawan nengka, ka upama na pakikinegen nengka su entu ba katawan nengka antu na balasan ka bun nu Allahu Ta'ala. Na u di nengka bun katawan ka pakikinegen nengka na balasan ka bun nu Allahu Ta'ala. Kena ya nin mana ya ta bu kakuyan sa balasan di ta katawan. Ka upama na mama sa kabatia sa Qur'an na apia pabatia ka bun sa Qur'an ka makikineg ka sa kabatia sa Qur'an, na balasan ka nu Allahu Ta'ala. Na muna-muna na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala. Endu pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i malipus tanu sa niya ba, ka niya mana manga tiubar niya, niya nur niya manga pagali nami. Tembu su Allahu Ta'ala na niya ba inenggan tanu nin sa manga upama na manga mau'izah. Pinanudtul nu Allahu Ta'ala i manga nauna a nanganggula. Iganat den kanu nanggula nu Nuh alaihissalam. Su manga kaum nin na iniled nu Allahu Ta'ala. Siya ba sa dunya niya sa da matun ka siya apa amana bu ka siya na mata na nipet a da makaged. Maitu bun su manga kaum Lut, u kanu kinakelid nu Allahu Ta'ala kanu sayapis, linekat nu Kadnan su sayapis sa lupa. Na ugaid a langun antu ba na ya bitiala nu Allahu Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyazlimahum, walakin kanu anfusahum yazlimun." Langun a namba manga taw ba na mamba i nanggula nin. Na tupan ka mamba i nanggula nin na aden manga galebek nin a di pakasugat. Endu aden manga galebek nin a da kalini nu Allahu Ta'ala. Kagina su Allahu Ta'ala na entu ba ya nin bitiala na da kanu Allahu Ta'ala edsalibuten nin su ulipen nin, ugaid na su manga ulipen antu na silan bun i midsalibut sa kanu manga ginawa nilan, silan bun i tinamaring kanu ginawa nilan. Pinapaitan silan sa rasul, inenggan silan sa kitab, entu ba i mabaluy, kuayan nilan sa gaid, na da pinatagan nilan lun. Na niya ba, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, kagina masela gaid a matalem, endu masela niya a tulak bala na su kapangeni lu sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niya ba, ulan-ulan a Muharram ba niya. Nailay tanu sa mana i madakel siya ba, entu ba antu, su manga taw paganay na nabaluy a makamana-mana pimbagelan nilan niya ba sa ya nilan ukit na pegkandulian nilan. Kagina aden bun manga tudtulan sa kanilan i siya ba tinabu nu Allahu Ta'ala kanu niya ba Muharram na siya kanu Yawmu Ashura. Su manga masela a nanggula siya kanu siya sa dunya. Mana upama nu kinagelu nu dunya, na siya ba natabu sa niya ba ulan-ulan a Muharram a niya. Na bali entu ba i kanilan lun na sabap sa kanu kabagel u pananggilan nilan sa di silan makagkum entu ba, na iniukit nilan sa pegkandulian nilan. Na ugaid a ya tidtu-tidtu siya, na ya den pinakamapia na kapuasa. Kagina entu ba i nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa tig nin ya nin nadtalu siya kanu hadis nin, sa pinasumpat nin, tig nin siyamu yawmu Arafah enggu siyamu yawmu Ashura. Na su siyamu yawmu Arafah na ya nadtalu nu Nabi na tig nin na inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Ya nin mana na u sa kanu napupus nin entu, ugaid a kagina nakadsumpat su hadis antu. Ya nin mana na su kapuasa kanu ulan-ulan a Zulhajji kanu ikasiyaw. Na ya nin entu upama na masela a balas, inggay nu Allahu Ta'ala na su salagun a dusa nengka nauna, Endu su salaguna a dusa a mauli, na sabap kanu ka upama ka ikhlas, na ampunen nu Allahu Ta'ala. Na inisumpat u Rasul tig nin, nakapikit i nia ba a hadis, sa nia a hadis a ya nanudtul na si Tirmizi, sa ya kadtalu nu Nabi na wa siyamu yawmi Ashura, inni ahtasibu alallahi an yukaffira sanatan allati qablah. Ya nin maana na nia nin maana nia gagaga, sabap sa kanu mika ikhlas sa kanu taw, tinggapas nin, sa apia su dikena paradu na penggalbeken nin, na salaguna a dusa naipus, ya nanudtul sa hadis a nia na si Tirmizi. Ya nin maana na nia ba i, tu ba i pinakamapia na. Guna ilaya na ya napuasan nu Nabi na ika-10. Bali su ika-9, na kagina guna nin mailay su manga Yahudi, ya nin pebpuasan nilan mambu su ika-10 sia kanu Muharram. Na kagina ya bitiala nu Nabi na tig nin na khaliful Yahuda wan Nasara. Upama na sulangen su Yahudi enggu su manga Nasrani sa di tanu makapagidsan sa kapagagama. Na bali, ya nadtalu nu Nabi sia sa kanu hadis nin, na tig nin in ishtu sanatan qabil, amayka tig nin ka masuat a umul ku pan, nia maitu na uyagen aku nu Kadnan pan sa temundug a lagun na puasan ku i ika-9 endu ika-10. Na kagina sabap sa pidtalu a hadis na iganat sa kanu kagalbek nu Nabi. Ya pedtalun a hadis na hadis na ma udifa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min qaulin wa fi'lin wa sifatin wa taqrir. Ya nin maana na apia da bun manggalbek nu Nabi amayka nadtalu nin, na ya tig u manga ulama na hadis nin tu ba. Kagina ya pedtalun a hadis, iganat sa kanu nanggalbek nin, endu su inisugu nin, endu su nadtalu nin, endu su nadsipat nin. Upama na ngin i, upama na manga sipat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upama na panun i pala sa kinakakan nin, panun i katulug nin, panun i kaludep nin sa CR, panun i kaliu nin, na langun-langun na tu ba na hadis tanan intu, lumudep sa masgit, ngin i iunan nin sa kawanan sa biwang, lemiu, ngin i iunan nin sa biwang sa kawanan, na langun na tu ba na hadis intu ba. Kagina ka maitu na nia ba, na su langun-langun sekanu. Nia ba i isa a tanda sa kabagel a kapagudsul a kapalitiaya sa lekitanu a manga Muslim. Na ipapagilay nu Allahu Ta'ala mambu sabap sa kanu kabagel a kapalitiaya. Madakel na manga taw a pebpuasa ka nia bu ba maulama nia. Ay, na madakel i tig nin a mawag sa maya, ustad, ngin a pebpuasan. Ya nin maana na tanda sa lipayad i taw. Na paganay da ged makineg, ka ya nengka makineg amayka kanu kapagkanduli, ustad. Tu ba i upama, ya nin maana manga pagali ku na minudsul. Na kapagkanduli anan na kena ipedsapal. Kaped i nan sa kanu mapia a nalabit u Rasulullah na kapakan. Taman sa inidsa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aden mama minidsa tig nin, ayyul islamil khair? Qala tut'imut ta'am wa ifsha'us salam ala man arafta wa man lam ta'rifhu. Ya nin maana manga pagali ku na kagkanduli na kena ipedsapal. Ugaid a ya tanu antu pembitialan, upama ka sia ba sa Muharram a nia, na apia endaw ka sia ganduli, na ngin a kapia, apia endaw. Na upama ka ya nengka katabawan a kapagkanduli lu kanu ika-10, na di ka makapuasa. Ya tabia na lu ka ganduli kanu kasedep nin, manga pagali nami. Lu sa kanu kasedep nin. Ka mapayag a benal i hadis a nia sa su Rasulullah na pibpuasan nin i ika-10. Taman sa kanu manga sahaba. Na entu ba i Nabi tanu, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Qala ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Na kagina ka entu ba i uswa, entu ba i pagilingan tanu, na ya tanu manggula. Sia sa kanu taw a upama na dinggapas, na pebpuasa. Pebpuasa sekanin. Na ugaid a kena nia ipebpegesa. Ugaid a ya den mapia a kaunut sa kanu manga sunnat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labi-labi nu maya ba sa salagun bun nia makaisa. Uman bu salagun a makaisa. Na endu labi-labi nu sa maya ba i ganggula. Ilay nu ka ipapagilay nu Allahu Ta'ala. Benal den su kadtalu nu Allahu Ta'ala san sa Qur'an. Qala ta'ala, wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ya nin maana na ipelipus bun nu Allahu Ta'ala su manga taw a tidtu a palitiaya. Na silan a manga taw, na ya nin kaaden na kagilekan pamun silan sa Allahu Ta'ala. Na nia ba i manga galebekan tanu sia ba. Pagpanagalebekan tanu sia na su ikhrajuz zakah, su kapapeliu kanu manga zakat u tamuk. Na mapia den mun i kapuasa. Ugaid a kakay makagilek amayka di nengka zakatan su tamuk nengka. Apia ngin i kinapuasa nengka amayka di ka zakat. Ay na ya masla i nasama antu a problema. Na tu na paradu intu kapaliu sa zakat antu. Na nia apia nia ba zakat a nia manga pagali ku. Amayka makatunay sa tidtu, sa makanggula sa endaw i ustu. Na masla i nia makasabap sa kanu problema nu inged. Endu masla i nia makatabang sia kanu manga taw a kapasangan. Upama ka makangguan sa tidtu i upama na zakat. Na nailay sia kanu timpu ni Umar bin Abdul Aziz. Taman sa ya nadtalu nu manga taw kanu entu ba a timpu na Asruz Zahabi. Ya nin maana na nanggubasan nilan sa bulawan a timpu. Ka su manga miskinan kanu entu ba a timpu na nakasawit. Nakasawit silan sa kena paidu bu a kinasawit ka ya den pambilangan na karakel iyan ka ibagenggian sa kanilan su budget iyan kanu dalem u salgun. Taman sa nanggula kanu timpu ni Umar bin Abdul Aziz. Nia na zakat ba nia. Tangga kunu aden zakat, aden 10 ka milyun a pazakatan, aden 2 ka milyun, aden 3 ka milyun. Na manga pila ka taw a miskinan i masugat nin na masla a kapital, masla a kasengaw, masla a makasolve sa problema. Na nia ba a timpu, na sabap sa kanu kinatuganul, kanu kinatunay kanu zakat, kinanggay sa zakat sa full. Na nanggula kanu entu ba a timpu ni Umar bin Abdul Aziz antu i su manga zakat na nakanggay den sia kanu manga Kristian. Endu taman sa nakasot pan sia sa kanu manga alimaw i kangka kuni, sabap sa kanu kinatidtu sa kanu kinatunay sa kanu zakat. Ulian antu na guna su da den miskinan sia kanu timpu ni Umar ka kangka kuni pila gatus ngibu a zakat. Na upama na aden manggaga pila gatus. Kagina ya bu antu peguanan sa zakat su manga miskinan. Upama na entu ba i masla antu a target lu kanu entu ba na su manga miskinan, gangapasangan a manga Muslim. Na guna su da den miskinan a Muslim, na nakatawag si Umar bin Abdul Aziz sa general meeting a emergency langun nu manga ulama. Tembu nasisita kanu manga datu na di nilan mapita su manga taw a migkataw. Kagina nambun ba i kagkapia na inged endu nambun ba i kagkapia nu kagkabagel u kapagagama endu kapia na kapaguyag. Na nia ba dua ka klasi ba nia na di makagpitas. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sinfani min ummati in ahsanu ahsanan nasa jami'an, wa in asa'u asa'an nasa jami'an, ala wa hiya al-ulama wal umara." Dua ka klasi, tig u Nabi, amaika makapagayun sa mapia, ka makatagapeda sa ustu, na gkapia su kapaginged. Na pagambay-ambay, dikena ya nin maana, kagina sia sa kanu kapianan, na entu ba i taw na entu a zikr, ya maitu na kapamelabit lu kanu kapianan. Na ilay nu i manga taw a ya nin maana na mapia i kapagayun u manga taw a migkataw, endu su datu kanu inged. Gailay tanu nia sa datu udi na nia a pedsegan a taw, galimudan a taw. Ya nin maana na tupan ka su taw ka malini, na tanda sa gkapia i ginawa nin. Mana sampul a kayu, amaika ya kayu i mabungi lun nin, da imbuku nengka lun, na malini ka semilung. Ugaid a apia ngin i kasela na kayu, amaika gasalidjig ka na mayaw bun, na di pan mapia i ginawa nengka semilung, na apia di ka bun den imbuku na taw na seka den i makapamikir. Na sabap sa kanu alaga nu kinanggalebek, kinatunay kanu zakat, na nasolve su problema nu madakel. Taman sa nakasot su zakat lu kanu manga Kristian. Ka guna su da den Muslim a miskinan, na nakata-steady bun a bagudsul su zakat, na nakatawag sa meeting si Umar bin Abdul Aziz sia kanu manga ulama. Linimud nin su manga ulama. Ka inidsa nin, ngin i kapakay sa zakat a nia kagina ka da den upama na manga miskinan a manga Muslim. Na ya ijtihad u manga ulama, kagina su manga ulama na silan i warasatul anbiya. Na sia den nenggay kanu manga Kristiano miskinan. Na taman man sa guna ipaganaw sa Subangan sa depan, na ugaid den di makakua sa zakat a pedsahada. Nia ba manga Kristiano nia na dikena nia panemuan. Maya ba sa galebek a manga taw nia sa akoy kapagitung nin. Imbis su manga taw a pamantiali sia kanu inged a sa akoy kapapegkir lun, na di nan pakasugat sia sa agama. Ka apia entain a taw a maguyag sia kanu inged na di panemun. Su timpu ni Umar bin Khattab, na aden manga pagubay nin a Yahudi. Na dikena ya muli semuan nilan ka si Umar na amaika semumbali sa kambing, na di nin edtalun sa kanu manga taw nin na bagu tig nin makapayapat i kambing anan, na makasawit muna endu kanggan tanu muna i nan i manga Yahudi anan a pagubay tanu. Kena sia sa lekita ya nin pedsipatan na amaika aden manga taw sia a nakabetaw-betaw a pendabamantiali sia kanu inged, ka sa aku i pamikiran lun. Allahu Akbar. Bali ini kagilek ta na manga taw a miyug mamantiali. Na amayka su da pakadalun manga negosyante nin a masela. Endu dalun na da income nin, da bun income nin a masela. Na entu ba i nanggula, na amayka sumumbali si Umar. Na ya nin pedtalun, wa kana Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, idha dhabaha shat, qala, yaqul, ihmilu ila jiranina al-Yahudi. Na aden si Umar a nalinian nu Allahu Ta'ala, ikadua a khalifa, amayka sumumbali sa kambing. Na ya nin den pedtalun kanu manga sahaba na bagu tanu tig nin upama na pamagumunan na pasawiten tanu, enggan tanu muna su Yahudi, manga pagubay tanu manga Yahudi. Na enggan na guna su da den enggan sa zakat a Muslim na ya na ittifaq nu manga ulama, ya na kuan inti na uran inggay kanu manga Kristian. Na endaw makakuan antu ka iniyanaw silan na Kristiano miskin a lemu na zahada ka mag-Islam. Niya ba manga taw ka mapia ginawa nilan na mag-Islam. Ilay ka ba i manga taw na salakaw i agama nilan amayka pakalu sa Saudi. Na ya nin kailay lu sa Saudi na kagkakalimuwa, kapamagayun, ka kena pembunu-bunu i manga taw. Upama aden san manga taw a pembunu-bunu na dikena nan sa Saudi anan. Da, insha Allah na niya ba sa Makkah enggu Madinah na malinis. Sa aku san na upama aden san na kagina namba i unga na kapamagagawa sa niya ba dunya niya. Na nakasot su zakat lu kanu manga Kristiano. Na taman sa nakasot pan lu kanu manga alimaw. Ka guna su da den manem miskinan. Na maya ngin manem nakatawag manem si Umar bin Abdul Aziz, lu bun manem ya nin bun manem linibed su manga ulama. Ini sa, ka amayka mambi galebek a datu na, amayka aden problema nin sa agama na sia bawan kanu manga ulama, ya nin ikonsulta na su manga ulama, na insha Allahu Ta'ala, palihalan nu Allahu Ta'ala. Pambarakaten nu Allahu Ta'ala su kamal nin, na pambarakaten nu Allahu Ta'ala su inged nin. Ka niya ba si Umar bin Abdul Aziz a niya. Na amayka aden problema nin pantag sia kanu katunti kanu agama, na ya nin ipagkonsulta na su manga ulama, su manga taw a migkakataw. Na langun na datu a mamba i ukitan nin, mamba i pagadan nin, insha Allah na palihalan nu Allahu Ta'ala i kamal nin, palihalan nu Allahu Ta'ala i dalepa nin, palihalan nu Allahu Ta'ala su inged nin. Ulian antu na ya manem umpungan nu manga, ya manem kinailay nu manga ulama na makin pasan den sa kambing ka isuplay den lu kanu manga alimaw sa asal ka aden katagan nu manga zakat. Na lu nu ba ilay, na su manga alimaw mambu na disiplina den silan. Di den silan mangayaw kanu manga kambing, ka ya nilan pagangatan na ipanigil sa kanilan a manga kambing a alaga entu ba su zakat. Lu nu ba ilay manga lusud, na niya ba timpu na Muharram ba niya, na ped niya kanu kapanguinta tanu kanu manga tamuk tanu. Upama aden manga dagangan tanu a uman nakatalikop sa haul. Ya maitu na mamba sa manga tinda na endorsan. Na linamuan ka nu Allahu Ta'ala sa enggay ka sa uras sa sagay, dua gay, telu gay ka kuinta ka su langun nu dagangan ka a da makaliu. Pagkukultan enggu su nuntung nengka, pamatampung ka kad sakatika. Labi-labi sa niya ba, saguna ba niya ulan-ulan Muharram, ya nengka kinailay lun na midtalikop. Ka masela i nan makatabang, ka namba kanu timpu ni Umar bin Abdul Aziz na zakat bu. Na nakasolve sa kanu problema nu madakel a taw. Nakagkapia sa kanu inged, da pangholdap, da banegkaw. Banegkaw ka pan sa baganggali pedsigil sa kay manga zakat sia kanu taw a miskinan. Ay na ka maitu, na su niya ulan-ulan, na ikaisa, na niya ba i tig nilan a amun jadid, ikadua, na su pegkiugun pebpuasa, na dikena ya nin mana ipapagasay, ugaid na su kapaguyag kanu sunnat nu Nabi, na endu su kapagkuasa baya sa masela, na sia tanu ba pamakutan kanu langun nu pagukit a mapia. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.